Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Meskipun penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sudah diperpanjang hingga 21 Mei 2020, namun kasus positif nang terpapar virus corona di Banjarmasin terus bertambah. Bahkan lonjakannya hingga puluhan urang dikarenakan dalam beberapa hari digencarkan dilakukan tracking. Dirujuklah kita ke rumah sakit Siaga. Meskipun penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sudah diperpanjang hingga 21 Mei 2020, namun kasus positif nang terpapar virus corona di Banjarmasin terus bertambah. Bahkan lonjakannya hingga puluhan urang dikarenakan dalam beberapa hari digencarkan dilakukan tracking oleh tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Banjarmasin, yaitu salah satunya melakukan rapid test massal. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Mahli Riyadi, wayah ditakuni Prima TV usai rapat bersama Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Senin 18 Mei 2020. Juru bicara tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Banjarmasin ini pun menegaskan, gencarnya rapid test massal ini untuk menemukan sebanyak-banyaknya urang nang berada di luar sana, khususnya urang tanpa gejala atau OTG. Bahkan penemuan urang nang positif tanpa gejala ini diprediksi lebih dari 200 kasus. Kemudian akan secepatnya ditangani agar kada terlalu luas menjangkiti urang lainnya. Mahli Riyadi mengaku sengaja mencari urang sebanyaknya nang dideteksi melalui rapid test. Kasus nang ditemukan sudah 70% atau sebanyak 178 urang dari urang tanpa gejala, kemudian sekitar 20% dites swab terkonfirmasi positif virus corona, sehingga secepatnya dikarantina hingga mendapatkan penanganan medis. Menurut Mahli Riyadi, hampir 90% nang terkonfirmasi positif dari urang tanpa gejala ini dapat sembuh karena dengan penanganan nang baik wan pasien mengikuti anjuran tim medis untuk selalu sehat, maka kesembuhan lebih tinggi. Proses penanganan yang kasus terkonfirmasi positif itu ya tetap masih tanggung jawab wilayah Kota Banjarmasin. Ya, bersama-sama dengan masyarakat. Nah, tindak lanjut dari yang positif ini apa setelah kita temukan? Dirujuk, merujuknya dengan siapa? Dengan Satgas Kelurahan. Ya, bersama di Satgas Kelurahan itu kan ketuanya, ketua Satgas kan lurah, anggotanya Babinsa dan Babinkamtibmas dan kepala puskesmas. Nah, inilah yang menindaklanjuti dari orang-orang yang positif kita temukan. Mereka ini dibawa, dibujuk, diedukasi, mulai dari rapid test reaktif udah kita edukasi. Pak, pian ini harus ke karantina gitu kan. Iya. Nah, setelah reaktif positif, ya diedukasi lagi, dibujuk, dibawa di rumah karantina kita. Nah, itu tindak lanjutnya adalah Satgas Kelurahan yang menindaklanjutinya. Mahli Riyadi meminta warga untuk selalu mematuhi anjuran kesehatan, yaitu menggunakan masker, basuh tangan pakai sabun di banyu nang mengalir, wan menjaga jarak.